Bueno, pues como podéis ver, estamos con otro Model 3, en el cual le vamos a realizar el mismo trabajo de insonorización que le hicimos en el vídeo anterior que os presenté no hace mucho. A veces me preguntáis, joder, ¿cómo puede ser un coche de este nivel, de este precio y que no tenga, que tenga estos problemas de ruido y tal cual? Pues mira, esto que veis aquí, estos cachitos, esto es insonorizante. Fijaros solamente los poquitos cachitos que tienen puestos en sitios muy determinados. Mira, bueno, no sé si lo captaréis, pero bueno, fijaros, simplemente así, lo que retumba todo este coche al no tener nada, ningún tipo de, nada más que el aislante original. Cuando le hagamos todo el suelo y tenga puesto el Kaimat encima, pues el resultado es completamente diferente y muchísimo más cómodo, más placentero. En cuestión de tema de sonido, llevan un subgrave, concretamente este y el anterior que hemos hecho, lleva un subgrave de 8 pulgadas ahí en el lado derecho, un altavoz de doble bobina y una amplificación para mover el sistema de altavoces. Este coche, en este caso, en la parte delantera consta de 6 pulgadas y media, medio en el salpicadero y tweeter en el triángulo de la puerta. Y vamos a pasarle al cliente un presupuesto de una modificación de sonido, a ver si la acepta y quiere hacerla. Bueno, amigos, tenemos terminado el Tesla Model 3, como os comenté, era un trabajo completo de insonorización, el suelo, puertas, maletero, pase de ruedas delanteros también externos, etcétera, ¿no? Y os comenté que es posible que este coche hiciéramos un upgrade, una actualización en el tema del sonido. Y efectivamente, pues al final el cliente se ha decidido y lo hemos realizado. En este caso hemos optado por dos amplificaciones, una Mosconi Pico 6.8, que es una amplificación de 6 canales con procesador, y una Pico 1. ¿Por qué en este caso hemos usado una Mosconi Pico y no una Mosconi normal o una Rebecca Audio normal en clase AB, ¿no? Pues evidentemente por el tema de los consumos. Os iba a enseñar lo que lleva este coche originalmente, para que veáis. Este es el buffer de 8 pulgadas que tiene, que lo hemos usado en los soportes originales. Este tweeter que tiene de plástico, estamos hablando que lleva la reequipación premium en este coche. Y este es el medio, que es muy parecido a los medios de Mercedes o que montan actualmente en las puertas. Pues en este caso el de Tesla Model 3 es prácticamente idéntico. Un par de canciones para que veáis cómo suena este coche, que la verdad es que suena súper bonito y encima tiene una dinámica y un empuje que está correcto, teniendo en cuenta que evidentemente no es una amplificación en clase AB, que son mucho más enérgicas y con mucho más poderío, pero funciona la verdad es que bastante bien. Y encima de estos coches que el salpicadero está como libre o limpio, puesto que solamente está la consola, la pantalla en la consola central, pues la verdad es que te da una sensación de IFI o de coche de concurso muy agradable y muy parecida. Os lo voy a poner un poquito para que lo escuchemos. Un grave, la verdad es que muy contenido, pero enérgico, con mucha profundidad, un bajo que se nota que baja bastante. Encima, en la puerta delantera tenemos 8 pulgadas, que nos ayuda un montón a tener un grave bastante bueno en la parte de delante.